Hujan deras disertai angin kencang yang melanda kota Yogyakarta pada Minggu 29 Mei 2022. Diketahui bahwa bencana angin kencang tersebut telah menyebabkan atap pasar Giwangan, Yogyakarta ambruk. Informasi dari warga setempat mengatakan bahwa hujan sangat deras dan disertai angin kencang terjadi setelah asar. Tidak lama berselang hujan deras dan angin kencang yang melanda memporak-porandakan puluhan lapak di pasar Giwangan. Waduh, sare ambruk. Terdapat atap bangunan yang roboh dan menimpa seorang warga. Hujan yang mengguyur kawasan ini akhirnya menyebabkan pasar tergenang. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Yogyakarta mengatakan, berdasarkan asesmen yang dilakukan tim reaksi cepat BPBD Kota Yogyakarta, atap pasar yang roboh pada bagian lapas sayur. Atap yang roboh terbuat dari galvalum dengan panjang mencapai 25 meter dan lebar 12 meter. Pihak terkait menghimbau kepada masyarakat untuk tetap tenang dan selalu waspada lantaran di musim hujan seperti saat ini, cuaca ekstrim sering terjadi.